Titi tino whakatau ki roto mai o rāhui pōkeka, don't tell me, show me. He aha ki o whakaro te akoranga matua o te whakatau ki rā? Don't feed them your biggest kūmara. Koe hoki mai rātou ka raupatu I o tātou whenua haumako. Kia kaua tātou e hanga aga peha, ne? Being humble isn't about talking little of yourself, it's just talking about yourself less. Taku moe o ko tētai o ngā modern equivalents o tēnei kōrero is grab a tea towel. Nei ākoa o mahi I te ao o tohu. A hoki ana koe ki tō marae ka ki te tangata ki a koe grab a tea towel. E hāngai tonu ana tēnei whakatau ki tō tāua ao? Tōku ao ka hore. Mō etahi, ai. Aree tino hāngai, mōku ake. There is a danger in creating a false humility. It has become a kōrero that limits our people's expression of their achievements, of their commitment and dedication to particular crafts, or even to the things that they've done. E mārama nā hau ki tērā whakaro kia noho whakaiti te tangata. Tangi anō ki au, he rere ki anō te noho whakaiti I te whakapeha. Anō ki au kua pōhehe tātou he orite. Me waiho pēr mō roto, e mihi ai a tātou tamariki. Me maharau I a mātou I te kura I mana tamariki. Ahua whakamā mātou, ka tai mātou ki manu kōrero me te kapa haka. I ki a mātou kia kaua e tū, kia kaua e paki, kia kaua e whakanui. Engari ko te akoranga kei roto I tērā, ka tatari kia hoki mātou ki te kura. E reira, kua ata paki mātou, kua ata haka mātou. E hara I te mea kei te haka ki te toa, engari kei te haka ki te taonga. E te haka ki te kaupapa e pōhiri tiana. Ki o whakaro, ka pōhehe te tangata, he whakahihi te maia o te tangata. There is a huge misunderstanding, I think, of being able to say and talk about your skills, how excellent you are at something. Kia mau tonu tātou ki tēnei kianga, ki tēnei kōrero. I think some of the results we could see is another generation of kids who are too afraid to speak out, who are too afraid to maybe express an excellence in something. Me Pēwhea pēr e whakatoa no I tēnei mea te maia ki roto I a tātou tamariki. Ko Ngatai Pāho pāpuri, e kōrero tātou I o tātou reka, kia mōhio ai. Kaua ko te ao, he reka tō te iwi Māori, engari kia mōhio ai a tātou tamariki me a tātou mokopuna ki ngā painga o te iwi Māori. Titi o ngā tino paina o te ipurangi o te social media, ka kitea mātou I ngā hua, I o mātou hoa ki ngā whituporori, ki o mātou hoa me o rātou pepe, ngā āhuatanga pai I roto I tēnei ao tino huri rapa I tēnei wā. My name comments on every single Facebook post, he kaha nōna ki te whakamihi te tangata. Me hoki atu te Māori ki te mihi. Mārama na tātou ki rā kōrero kia kaua e tatari kia mate rā no te tangata e tuku ai te mihi ki te tangata. Me mihi, me whakatairanga, me kōrero tātou I o tātou reka. Taku mōhio he wāhi hoki, he ara, e pai ai tā tātou kōrero I o tātou reka. Engari ko taua kōrero, taku mōhio he whakatūpato I te tangata. Koe kia, he kūmara. Ara hoki ētahi atu kōrero. He whakahihi hoki kei roto I te whakaiti. So, damned if you do, damned if you don't. Me mea e tika ana tō ngākau ki tāu e mahina, mahi atu.